สวัสดีครับ Yawqghaq navluf dawqcawq puq ma. Aqyuif aqnyir cawqdeuq lawr, nymrshawq nar-aq gar maqhir taef saeq-aer mae lawr. Maqhir taef saeq-aer nga kaq beu lawr. แถวนี้ก็อยู่ที่ตลาดสดเทิดไทยนะครับ เทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ตลาดสดเทิดไทยก็มีของกินมากมายนะครับ อย่างเช่น ปลาที่จับมาจากแม่น้ำ Maqhir taef-aer gar nar dzaq-eu jeq ghawqmya jav nga lawr. Ngaqshaq ngaqder hawqpaf hawqnyoer-aer ma. Mirnae gar aqsurghaq hawqtsaeq hawqnyoer zeur dzaqlar taf nar, maqhir taef-eu taflaf heu candoe jir nae mr taf nar, aqgeu jeq dzaq paq nga laer maqzeur nya nga lawr. Yawkawr kawr zeur nar, maeqshi pawdzer teunav maqtser kuir jeq-awq par jav mirnae lawr. Teumirnae, naeq-eu ter candoe jir-eu nae, aqgeu hmq zeur paq nga laer ya zeur nga lawr. ใครมาซื้อกับข้าวที่ตลาดเทิดไทยก็ต้องเดินให้ทั่วก่อนนะครับ เพราะว่ามีของกินมากมาย ก่อนที่เราจะเลือกก็เดินให้ทั่วนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไร Gar nar, hawqmanrni taflaf hmq nar lawr, hawqmanrni ghae nga hawqmanrni lawr. Teumirnae yawawr maqcan doe jir cur nga-anr ma. Aqcar paw-ir, armar paw-ir, lafov paw-ir laer lawr. ตลาดนี้ก็ตั้งยาวนะครับ ยาว ยาวมาก ประมาณ 3-4 ตารางเมตรนะครับ Ghawqmya aryar aryar mirnae ya can nga gardeuq bae lawr. Teumirnae dzaq-eu dawr-eu jeq ghawqmyani jav-awr, tsawrhaq ghawqmya jawr nga. Shaqpir hawqpaf hawqsiq, marheu caer saerpur lawr, มีกะหล่ำปลี มะเขือเทศ มีหลายอย่างนะครับ กินผลไม้ จะซื้อผัก จะซื้อเนื้อ ทุกอย่างก็มีที่นี่นะครับ Aqma dzaq-eu jeq lawr, ชะอมบ้าง dzaq-eu jeq-awr, ghawqmya ghawqmya jav nga gar, tiqjawr maqmawr haw-eu jeq haw jav nga lawr. Teumirnae aqsurghaq maqhir taef-eu taflar bae lar nar lawr, tov lof-aer ya can nga lawr. Nae daq-eu deuq khawf ghawqmya jawr mirnae aqduimaf keuv hawqmanr ya can nga. Aqpiq naqkhof mar-eu haq shaqjir mawqtsoeq khawf par jav nga siq lawr. Aqgar can ngae hawqpaf hawqnyoer zeur dzaq le deuq mawqtsoeq khawf bi zeur dm-eu laer lawr. Bof hiq mar, ตะกร้า ตะกร้า ผักสดๆ ลาบชู ปลากระขาว ปลากระเขียว dzaq-eu dawr jeq ghawqmya jav baqdanae lawr. เนื้อสดก็มีนะครับ มีส้ม แตงโม มีครบทุกอย่าง Yawqjeq nawr jav kuf ngar gardeuq nar ma. Mirnae, arma aqsurghaq gar maqlar haw le laer ma, maqhir taef-eu taflar bae lawr. Yawqghaq navluf, arma dawqpae jawr-eu garmanr jawr deuq-awq canlar-awr nae zeur dzaq-aer nya nga ni gar lawr. Ma, heu nar mawqcoer mawqcoer, aqdui aqkaq nar sanqnyiq mawqcoer laer kur nga lawr. Aqcawq nmr aqjeq laer kur-eu maqsiq. Heu nar par aqcar paw, armar paw ir deuq nga, armar paw ir deuq. นี่ครับ ผักลาบชู ผักสดๆ นะครับ เพิ่งเก็บมาจากเมื่อวาน ก็วันนี้มาตั้งขาย Mirnan shar-awr iqnan anqlar-eu jeq pyeuf mae lawr. Teumirnae aqjeq dzaq mawf nya laer gar ma ni, มะระขี้นกก็มี Yawqjeq navluf-anr ma. Jav kuf ngar gardeuq-a lawr. Maqhir taef taflar bae-a ma. ตลาดสดเทิดไทยก็มีแต่ของสดๆ นะครับ ใครไม่เคยมาก็มาเที่ยวมาชมมาซื้อกินได้นะครับ Iqlar nae zeur dzaq nya ngae maqlar haw deuq-a lawr. ดอกไม้สดๆ ก็มี Aryaer khawf shuif ter pov ni ghae-eu, aryaer javluf nga lawr gardeuq ma. Mawqtsoeq-awq zeur dm mawf nar yawqghaq gaq nar, yawqghaq gaq mawqtsoeq hawq ni jav nga gar lawr. มีเสื้อกันหนาว มีเสื้อกันร้อน มีทุกอย่างนะครับ ไส้อั่ว ไส้อั่วเนาะ ตลาดสดเทิดไทยครับ ขอให้โชคดีครับทุกคน บ๊ายบาย